iha loron 1 fulan Maiu tinan ne'e, nu'udar loron primeiru ba fulan Rozáriu Na'in Feto nian, nune'e família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho no sarani sira ne'ebé pertense ba Parókia Balide, partisipa selebrasaun misa espesiál Ação de Graça ba Apostoladu Oratóriu Imaculado Coração de Maria no Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Na'in Feto Peregrina Fatubesi, Kristu Na'i Liurai, no Ilhas Na'in Feto sira seluk, hodi bá vizita sarani família iha bairru no uma-kain sira iha Parókia Balide. Mensajen ida-ne'e, Amu Papa Francisco ne'ebé vizita ita-nia rain, espresa sentimentu ida-ne'e mai ita. Nia vigáriu Kristu ninian. Oras ne'e, nia sei aprezenta ba Kristu Timor ida ne'ebé nia kompaixaun iha nia fuan. Timor ida be nia fuan monu ba. I timoroan ida-idak sente esperiénsia ida-ne'e, imi hatudu iha semana ida-ne'e nia laran. Mensajen haat mak Amu Papa dehan ho nia fuan ho laran tomak mak ida-ne'e. Timor, povu ida ne'ebé nia kultura simples, simplisidade. Simplisidade ne'e reprezenta iha Na'in Feto. Simplisidade ne'e reprezenta iha São José. Kontente ho nia an, kontente ho nia vida, kontente ho nia família, kontente ho nia realidade, kontente ho nia natureza, ho planeta ida-ne'e. Ho buat ne'ebé nia iha, nia kontente ho ida-ne'e, ema simples sira. Segundu, nia dehan saida, família, relasaun família forte tebetebes. Emosionadu. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, espresa sentimentu kontente hafoin partisipa misa, tanba hetan grasa ksolok no bensaun ba família boot Fundasaun Cristal no Grupu Apostoladu Oratóriu Arautos do Evangelho durante Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria, husi Portugal mai iha Timor-Leste. Misa, ohin misa Ação de Graças ba Apostoladu Oratóriu, no mós ba estátua Nossa Senhora, ne'ebé suku lima, hanesan fulan Maiu, Outubru la'o ne'e, ne'ebé ohin mai misa hamutuk hotu, ho tan mós misa padroeiru Nossa Senhora husi Universidade Católica Timorense, ohin hamutuk ami misa agradesimentu, i remata, amu pároku, amu Ângelo, hamutuk ho amu vigáriu, entrega fali ona Apostoladu Oratóriu, i agora ami sei hala'o. Hamutuk ho ami-nia koordenadór komisaun husi Instituisaun Edukativa Cristal, ho Konsellu Pastorál, sei halo programa durante fulan ida. Atu vizita uma-kain sira iha Parókia Balide ninian, suku 10. No mós amu pároku mak autoriza, tanba ita sei halo misa mós ba lideransa nasionál, tanba antes de tama parókia, husi komisaun organizadora Fundasaun Cristal, hanesan halo ona programa vizita lideransa nasionál, na'in-ualu ninia rezidénsia, ne'ebé na'in-lima la'o ona. Enkuantu durante ne'e, Apostoladu Oratóriu Imaculada Coração de Maria hala'o peregrinasaun iha sidade Dili, hodi bá vizita sarani família uma-kain kuaze 450 ona. Peregrinasaun Oratóriu Imaculada Coração de Maria durante vizita ona líder nasionál sira-nia família mak hanesan: Segundu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, eis-Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, eis-Deputadu Cornélio Gama L7, eis-Ministra Solidariedade Sosiál Armanda Berta dos Santos, no tuir planu husi komisaun organizadora ba peregrinasaun fiar nian ne'e, Oratóriu Imaculada Coração de Maria no Ilha sei kontinua hala'o peregrinasaun mós ba iha Prezidente Repúblika José Ramos Horta no atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no seluk tan.